Estamos en Apocalipsis 8, We are in Revelations chapter 8, versículo 12 verse 12. al 13. Through verse 13. El cuarto ángel tocó la trompeta And the fourth angel sounded, y fue herida la tercera parte del sol and the third part of the sun was smitten, y la tercera parte de la luna and the third part of the moon, y la tercera parte de las estrellas, and the third part of the stars. para que se oscureciese la tercera parte de ellos. So as the third part of them was darkened. Así que no todo esto se apagó, sino que se apagó únicamente la tercera parte de estos medios o instrumentos de luz. So in other words, only the third part of these instruments of lights were darkened, not that they were darkened completely, only the third part. Y sabemos que los medios que nosotros tenemos de una forma constante de luz es el sol, la luna y las estrellas. And we know the means of light that we have on a constant basis is the sun, the moon, and the stars. Dice aquí la palabra que esto ocurrió And the Word of God tells us that this happened, para que se oscureciese la tercera parte de ellos that the third part of them would be darkened, y no hubiese luz and that there would be no light en la tercera parte del día in the third part of the day, y asimismo de la noche. and in the night likewise. Y miré y oí a un ángel volar por en medio del cielo, And I beheld and heard an angel flying through the midst of heaven, diciendo a gran voz, saying with a loud voice, ay, Woe, ay, woe, ay woe de los que moran en la tierra, to the inhabitants of the earth, a causa de los otros toques de trompeta by reason of the other voices of the trumpet que están para sonar of the three los angels, tres ángeles. which are yet to sound. Amén. Amen. Hemos hecho una pausa bastante grande, We have made an extensive pause, creo que de 2 semanas. and I believe it's been for 2 weeks. Yo no sé cuántos de ustedes han retenido. And I don't know how many of you have been able to retain. ¿Alguien pudiera darnos rápidamente un pequeñito repaso? Can Porque anyone- tiene que ser rápido, Give us a quick and brief review of what we have Okay. previously covered. ya que nadie quiere. So since Tenemos someone wants aquí to, la serie de las trompetas. we have here the series of the trumpets. Estos trompeteros These trumpeteers, que simbolizan o representan which symbolize or represent a siervos de Dios servants of God que están proclamando o pregonando un mensaje. that are proclaiming and declaring a message. Cada toque de estas trompetas, Every sounding of these you can trumpets, take them to the other one, significa they mean un mensaje de parte de Dios, a message from God, un mensaje profético. a prophetic message. Cuando decimos profético, nos estamos refiriendo a algo que habría de ocurrir en el futuro. And when we say prophetic, we are talking about something that was going to happen in the future. Y en este cartel, And in this chart, eso no son las trompetas, and those are not the trumpets you see pero there, vamos a ver but we will see que estas trompetas that these trumpets están sonando are sounding en un lapso de tiempo, during a period of time no necesariamente el mismo lapso de tiempo en cada uno. and not necessarily during the same period of time Al- that the al- other one is sounding. Algunos toques Some of the sounding of the trumpets duraron 1000 años, lasted 1,000 years, como es el caso aquí, as is the case que here, tenemos en el año 500, and we have in the year 500, aquí en el 530, 530, 1530. that ran through 1530. ¿No los he encontrado todavía, hermano? Ok. Así que no todos los toques de trompeta. Therefore, not all the soundings of the trumpet, Esa es la parte. Ok, aquí está. here we have it. Aquí tenemos la trompeta. ¿Puedes traerlo un poquito más cerca? ¿Eso es lo más cerca que puede ser traído? Ok, aquí tenemos las trompetas. Here we have the trumpets, La primera, la segunda, así hasta la séptima. the first, the second, and all the way to the seventh. Cada toque de trompeta Every sounding of a trumpet viene de acuerdo con los 7 sellos, comes in agreement with the 7 seals con el cual el libro estaba sellado. that the book was sealed with. Y este libro tenía dentro de él And this book had within itself el plan de Dios the plan of God para ser revelado. to be revealed. A medida que los sellos fueron quitados, And as the seals were broken or taken off, una revelación fue dada a revelation was given de las cosas que iban a ocurrir. of the things that were going to happen. Las trompetas The trumpets están confirmando no solamente las
las cosas que ocurrieron, inclusive históricas y políticas en esos tiempos. are confirming what happened prophetically and historically, politically as well during those periods of Cosas que time. pasaron también en las naciones. Things that happen in the nations. Las trompetas tienen que ver más con lo que ocurre espiritualmente. And the trumpets have to do more with what happened spiritually. Hemos dicho que la trompeta We have said that the trumpet es símbolo de convocación, is a symbol of assembling, de alarma, of alarm, de ir a batallar. and to go out to battle. Significa también It also means la voz de Dios. the voice of God. Todas esas cosas All these things las hemos estudiado. we have studied and covered them. Ahora hemos llegado a la cuarta trompeta. Now we have come to the fourth trumpet. Los medios de luz The means of light no brillan do not shine de acuerdo al sonido de la cuarta trompeta. according to the sounding of the fourth trumpet. Yo no sé si ustedes pueden ver I don't know if you can see here en esta zona, en esta área aquí, in this stage here ahí, déjalo ahí, Be right. donde el cielo se está oscureciendo where the sky is getting dark. y aquellos que están por allá atrás lejos, And those of you who are way back que there le tienen miedo a los bancos de adelante, who are afraid of these pews up here, déjeme explicarle algo aquí. let me explain something to you Yo no here. sé si ustedes ven que las estrellas están cayendo aquí. I don't know if you can see that the stars are falling there. Vemos aquí que el sol se está oscureciendo We see here that the sun is darkening. y no sé si ustedes se pueden dar cuenta And I don't de know que if you- una parte del sol no está brillando, And I don't know if you can see back there that a part of the sun is not shining. que una tercera parte no está brillando. A third part of the sun is not shining. Eso es lo que estamos leyendo aquí And that is what En- we are reading en here el capítulo 8, in chapter 8 en el versículo 12. and verse 12. Porque el sol The sun en el libro de Apocalipsis in the book of Revelations siempre nos representa a nosotros algo bueno. will always represent to us something good. ¿Como qué? As like what? Representa a Cristo. Representing Christ. ¿Qué más? What else? Representing light. Realmente sabemos que The word. es luz, pero el sol no puede ser símbolo de la luz. The sun obviously it shines light, but it cannot be a Tiene que symbol ser, of light tiene que ser porque el sol es luz. because the sun is light. Ok. El sol simboliza a Cristo, simboliza también otra cosa. The sun symbolizes Christ, La palabra and de it Dios. also symbolizes something else, the Ahora- Word of God. Ahora, entonces la luz Now, the light de la palabra de Dios of the Word of God, o una parte de la revelación de Jesucristo or a part of the revelation of Jesus Christ, no se muestra, is not shown, no brilla. does not shine. Si echamos el cartel un poquito más para allá If we will move the chart a little bit more that way, y nos vamos hacia acá, no, me estoy refiriendo hacia acá, the opposite direction. hacia acá. Es que ir por la historia no es fácil. La historia se mueve despacio, lentamente. History Aquí- moves hasta slowly. ahí, yo creo que ahí. That's why Ahora, it's taking aquí some está la time. mujer, Here we find the woman, la iglesia, the church, vestida del sol, who is clothed with the sun, vestida de Cristo Jesús, clothed with Christ una Jesus, experiencia con Cristo. an experience with Christ. Así que ese sol, So therefore, that sun, a través del libro de Apocalipsis, throughout the book of Revelation, simboliza algo bueno. symbolizes something La good. luz siempre es buena. The light is always good. Eso le ayuda a usted a entender, ¿no? And that helps you to understand. La luna The moon nos simboliza a nosotros otra cosa. symbolizes something else to us. El sol simboliza a Cristo, The sun symbolizes Christ la palabra de Dios. and the Word of Ahora God. vamos a hacer más énfasis But now we're going en ser más específicos, to make more emphasis on being more specific now en decir que el sol simboliza la palabra. in saying that the sun symbolizes the Word. ¿Alguien puede decirme qué parte de la palabra es que el sol simboliza? Can anyone tell me what part of the ¿Qué Word of más? God it symbolizes? El Nuevo Testamento. It symbolizes the New El Testament. Nuevo Testamento. Ahora, la luna, Now the moon, que es otro agente which is another agent de luz, of light, donde la mujer where the woman, estaba vestida, aunque la mujer estaba vestida del sol, though the woman was clothed with the sun, ella estaba parada arriba de la luna. ¿La she ven was aquí? standing upon the moon. You Allá see? atrás no la pueden ver, ¿verdad? Back there you can ¿La not see pueden her, right? ver? Can you see her? Tienen buenos ojos. You have good eyes.
Ok, aquí está, Here we have la it. luna. All right. And we have the moon. La iglesia The church, tenía la experiencia en los primeros años, in the first years of the church, it had the experience, tenía la experiencia de Cristo. had the experience of Christ. Pero el Nuevo Testamento But the New Testament todavía no estaba escrito. had yet to be written. El Nuevo Testamento The New Testament fue escrito por los apóstoles was written by the apostles, y hubo un tiempo and there was a period of time en que las enseñanzas de Jesucristo that the teachings of Jesus Christ fueron refrescadas en las mentes de los apóstoles were refreshed in the minds of the apostles, y ellos pudieron escribir. and then they were able to write. Es muy importante It is very important, esta maravilla y milagro de Dios, this marvel and miracle of God, que mientras que Cristo enseñaba, that while Christ taught, los discípulos, the disciples, los 12 the apóstoles, 12 apostles, no sabían they did not know que ellos iban a ser escritores. that they were going to be writers. Por lo tanto, ellos no andaban con papel y lápiz escribiendo las cosas que Cristo decía. Therefore, they were not walking around with a pad and pencil writing down what Christ said. Pero el Señor Jesucristo dijo en una ocasión But the Lord Jesus said on a certain occasion que cuando el Espíritu Santo viniera, that when the Holy Spirit would come, Él les iba a hacer recordar He would make them remember todo lo que Él había dicho. all that He had said. Eso es el milagro de inspiración divina. This is the miracle of divine inspiration. Estamos tratando con milagros, cosas milagrosas. We are dealing here with miracles, miraculous things. Alguien dice, bueno, yo tengo reservas acerca de eso. And someone may say, well, I have my reservations regarding that. Bueno, los que tienen sus reservas en relación a esto, Well, those who have their reservations regarding this también tienen reservas de que un pez se tragó a Jonás. also have their reservations about a fish swallowing De que Jonah. María, siendo virgen y no teniendo ninguna intimidad sexual con un hombre, tuvo a Jesús. And also an issue with Mary being a virgin and never having intimacy with any man, that she also bore Jesus Okay. and gave birth to him. Este es un libro This is a book de milagros of miracles. y es un libro And it is a book basado en la fe. based on faith. Si usted no tiene fe, If you do not have va a faith, tener problema con la Biblia. then you are going to have a problem with the Bible. Amen. Es necesario tener fe. It is necessary to have faith. Y yo creo que hay suficientes evidencias, And I believe that there is enough evidence, aparte de la Biblia, aside from the Bible, que corroboran that will que corroborate este es un libro that this is a book no escrito por hombres que lo imaginaron. not written by men that just wrote it out of their imagination. Sus profecías Their prophecies se han cumplido al pie de la letra. have been fulfilled exactly as they were Históricamente. proclaimed. Historically. All right. Pero es muy importante entender que la iglesia no tenía, los primeros cristianos no tenían el Nuevo Testamento. But it's important to know that the first Christians did not have the New Testament. Ellos tenían que apoyarse They had to lean upon or stand on, or stand on. pararse en las escrituras de el Antiguo Testamento. They had to stand upon the scriptures of the Old De Testament. ahí que la luna where the symbol representa el Antiguo Testamento. And that's where the moon comes in representing the Old Testament. Porque la luna, Because the y esto lo hemos moon, dicho muchas veces, and this we have said many pero times, siempre para beneficio de alguien nuevo vale la pena repetirlo. but always for the benefit of someone who is new, it's worth repeating. ¿Usted no cree que vale la pena repetirlo? Don't you believe it's worth repeating? Okay. Amen. Ahora bien, Now then, la luna no tiene luz propia, todos sabemos eso. the moon does not have its own light. Yo no sé cómo está la luna esta noche, And I don't know how the moon is tonight. no la he visto todavía, I haven't seen it yet. pero si se pudiera ver, But if we could see it, sabemos de que esa luz que tiene we know that the light that it has, no es de ella. it does not originate from it. Esa luz, ¿de dónde viene? Where does that light come from? Ella la absorbe del sol The moon absorbs it from the sun, y nos las da a nosotros por la noche. and then it shines it to us at night. O sea que la luna no tiene luz propia. In other words, the moon does not produce its own light. El Antiguo Testamento, The Old Testament, esta luna this moon, no tiene luz propia. does not have its own light. La luz que hay en las escrituras del Antiguo Testamento The light that is found in the Old Testament son ratificadas are ratified por el Nuevo Testamento. by the New Testament. Porque lo que hay en el Antiguo Testamento, Because what we have in the Old Testament, todo apunta hacia el Nuevo Testamento. it points, all of it points towards the New Testament. Y nosotros hoy, cuando leemos las profecías And today, when we read the prophecies que se encuentran en las profecías
del Antiguo Testamento, that are found in the prophecies of the Old Testament, vemos la luz, we see the light, pero por causa de que se cumplen en el Nuevo Testamento. and we see it because it is fulfilled in the New Testament. Eso nos trae a la cuarta trompeta ahora. And now this brings us to the fourth Porque trumpet. en la cuarta trompeta, And the fourth trumpet, el Nuevo Testamento, the New Testament, el Antiguo Testamento, the Old Testament, para hacerlo más fácil para ustedes, to make it easier for you, la luz de la Biblia the light of the Bible no brilla en toda su plenitud. does not shine in its fullness. Estos medios de Dios These means of God no brillan do not shine en la forma que brillaron en el comienzo de la in, iglesia. in the way that they shined in the beginning of the church. Hay varias razones para eso. There are several reasons for this. ¿Algunos de ustedes pueden ofrecer un par de ellas? Can any of you share? Con dos es suficiente. Some the of you reason- can give us some reasons. La apostasía. Apostasy, La apostasía que vino the apostasy that came, hizo un daño tremendo. it caused great harm. Sabemos de que las aguas se amargaron, ¿se recuerdan? You remember that the waters became bitter. Las experiencias de muchos se amargó, The experience of many became bitter. perdieron su gozo, perdieron su victoria. They lost their joy, their victory. Porque cuando usted deja la verdad, Because when you forsake the truth, ese gozo del que estábamos cantando hace un rato that joy that we were singing about a little while ago desaparece de nuestra vida. disappears from our lives. Y la única forma de que el gozo regrese And the only way that the joy can come back es volver a la verdad. is if we turn back to the truth, A la verdad de la salvación, to the truth of la salvation, verdad del to arrepentimiento, the truth of repentance, la verdad de la palabra del Señor. and to the truth of the Word of All God. right. Entonces, la apostasía So then, apostasy, producida aquí en este tiempo, produced here during this period of time. amén, dejó una estela, What's a stela? residues or Left over a residue ajá, de mucha amargura, confusión y daño espiritual. a lot of confusion and a lot of bitterness and spiritual confusion. No hay nada que confunda tanto There's nothing that will confuse more a personas que conocen a cristianos than people who know Christians a saber de que este y aquel y el otro ya no están en la verdad. to know that this one, the other, and the other are no longer in the truth. Se confunden, ellos no entienden, no They saben. just get all confused and they just don't Porque get it. hablaban Why? tanto de que esta era la solución, que esta es la verdad, que qué bueno es Dios, y de pronto ese Dios que ellos alaban ahora no lo están sirviendo. El mundo pecador no entiende eso y se confunde más todavía. Because they would remember how they used to always talk that God was the solution and He was the answer for everything, and now would never leave Him or forsake Him, and now they have forsaken Him and they get confused. The people in the world get confused even more, not understanding why this happens. You don't have to talk so fast. Okay. Así que vemos el sol, So la here, luna y las estrellas. here we see the sun, the moon, and the stars. Si el sol no brilla bien If the sun does not shine the way it should, y la luna no brilla bien, and the moon does not shine the way it should, los ministros no van a brillar bien. then the ministers are not going to shine the way they're Porque la supposed luz to. que nosotros predicamos Because the light that we preach viene de esos medios. comes or originates from those means. Si nuestra relación con la verdad If our relationship with the truth no es correcta, is not right, aquellos que predicamos esta palabra those who preach this word no lo vamos a hacer en la forma correcta. will not do it the right way. Quizás podamos predicar algo. Maybe we may be able to preach something. Recordemos Let us remember que nos dice que el sol se oscureció totalmente that it does not say that the sun was completely darkened y que la luna se oscureció totalmente, and that the moon was completely darkened, sino que una tercera parte. but a third part of them were darkened. Así que es posible So it is possible que personas que están en apostasía that people who are in apostasy, tengan un poquito todavía de luz, they will still have a little bit of light left. pero un poquito de luz But a little bit of light, a veces hace más daño it many times does more harm que oscuridad completa. than complete darkness. Porque el que está en oscuridad completa Because those who are in complete darkness, lo sabe. they know it. El que tiene un poquito de luz The one who has a little bit of light se regocija en esa luz rejoices in that y light no le importa buscar más luz. and does not care about seeking more light En la mayoría de los casos. in the majority of cases. Recuerde que estamos predicando las reglas, no las excepciones. Remember that we are preaching the rule and not Ahora, the exception. dice que fue herida. It says here that they were wounded. That's what it says. Where are you reading 12 or? El 12. What does They it were say? smitten, I'm sorry. Okay.
Fue herida o fue golpeada, It ¿no? says here that they were smitten. ¿Eso es lo que dice su Biblia? Is that what your Bible says? Hermano, estoy preguntando. I'm asking you the question. ¿Eso que dice su Biblia? Is that what you see in your ¿Que Bible? fue herida? That it was smitten? Ahora, ¿quién la hirió? Who did this? ¿Quién hirió estos medios de luz? Who did this to these means of light? ¿Hay una respuesta bíblica a esto? There is a biblical answer to this. Capítulo 9. Chapter 9. ¿La tienen ahí? Do you have it there? Amen. Capítulo 9, Chapter 9, versículo 2. verse 2. Tenemos que seguir la palabra. We have to follow the word. La palabra, hermano, es la respuesta The word is the answer a lo que no entendemos en la palabra. to what we do not understand in the word. ¿Usted no entiende algo en la palabra? You don't understand something in the word? Siga leyendo Then continue y reading, va a encontrar la respuesta. and you are going to find the answer. En la misma palabra, In the same word. los símbolos están aquí. The symbols are here. Usted no tiene que ir a la universidad You don't have to go to the university para encontrar la respuesta. to find the answers, Y mucho menos inventar una and much less invent one cuando no tenemos una. when you don't have Cuando one. usted no tenga la respuesta correcta, When you do not have the right answer, sea sincero be sincere con quien usted esté hablando. with the one that you're speaking Y to, dígale, después hablo contigo. and tell them, I will come back to No you entiendo bien esa parte. because I still don't Pero understand no that se too clearly. ponga a decir una cosa que usted no sabe, But don't start saying something that you know nothing porque about, va a hacer las cosas peores. because you will make things worse. Busque ayuda, Seek help, sepa qué es la respuesta know what the answer would y be, entonces llama a la persona and then call the y le person dice, ahora tengo la respuesta. and tell them, now I have the Eso es answer. lo que hacemos. That's what we do. Hay cosas a las cuales yo digo, no te puedo contestar, There are things that I answer in this way. I cannot answer that right now. porque no tenemos que tener todas las respuestas. Because we do not have to have all the Yo no answers. tengo todas las respuestas I don't have all the answers por una razón. for a certain reason. Yo no soy Dios. I'm not God. Y yo no creo que aquí exista nadie And I don't que believe tenga las that, respuestas and I don't believe that there exists a anyone todas here las preguntas. that has an answer to Yo all nunca he these conocido a un questions. pastor que las tenga. I've never met a pastor who has all the Ni answers. nunca he leído un libro de comentarios bíblicos en las cuales yo he encontrado la respuesta. A veces inclusive he ido y me he confundido más todavía. And I've never found a Bible commentary book that would have all the answers. And what's more, I've gone Amen. there and I've even gotten more confused. All right. Ahora, ¿por quién hirió estos medios de luz? So now, who caused this damage, or who All right. who wounded Mo- these means of light? Ok, who smote the Smote. light? Thank you. Ok, vamos a preguntarle al hermano Donti. Brother Dontis, ¿Es la Biblia de tu mamá o la tuya? is it your Bible or your mother's Ah. Bible? ¿Y qué pasó con la tuya? Ah, ok. I came straight from work, so I'm using my mother's Llévala Bible. al trabajo también. Take it to work as well. Ok. ¿Cómo yo sabía que tú no tenías? How did I know this? All right. Dice aquí, It says here, sí. Vamos al uno primero. let's go back to number 1. Ok. El quinto ángel, nos estamos adelantando aquí ahora. And now we're getting ahead of ourselves here. Pero necesitamos adelantarnos But we have to get ahead of ourselves para poder entender un poquito mejor. that we will be able Alright. to understand a little bit better. Ok. El quinto ángel toca la trompeta. The fifth angel sounded the trumpet, Y vi una estrella que cayó del cielo. a and la I tierra. saw a star fall from heaven onto the earth. ¿Qué significa esto? What does this mean? Un ministerio A ministry cae. falls. Cae. It falls. Dios nos está advirtiendo God is warning us, a ustedes, iglesia, aquí, you, the churches here, A mí. and me, de la caída de líderes of the falling of leaders, spiritual leaders, que predicaron una vez, who preached at one time, que guiaron a multitudes who led multitudes, y caen. and they fall. Y no necesariamente pastores y ministros, And not necessarily pastors and ministers, personas que fueron mirados y fueron tenidos en estima como instrumentos de Dios. but people also that were used by God and were seen like instruments Amén. of God. Eso le puede pasar a un maestro de escuela dominical. This could happen to a Sunday school teacher. Cualquiera que enseñe la palabra Anyone who teaches the word puede caer. can fall. Y la tristeza es, tenemos que entender esto. And the sad thing is, and we need to understand Ahora, this, no todos los que caen not all who fall, admiten que han caído. they admit that they have fallen. ¿Usted me entiende? You understand me? Caer
To fall no significa irse para el mundo does not mean that you will go out into the world a desobedecer en todo tipo de pecado mundano. to disobey in all worldly sin. Caer To fall significa means no hacer caso that you would not give heed or listen a la verdad de Dios, to the truth of God, desobedecer esa verdad to disobey that truth, y seguir profesando yo todavía soy and then that you will continue professing that you are lo still que yo era antes. what I was before. Eso es caer. That is to fall. Caer y no admitirlo. That is to fall Okay. and not to admit it. Agárrese al banco ahora. Now grab a hold of your pew. Yo no tengo interés en meterle miedo a nadie, I hermano. have no ¿Se intention of scaring comprende? Mi anyone, deseo es alentarlo a usted. but my desire is to encourage you. Pero también mi deseo es But my desire is also traer una palabra de advertencia, to bring a word of warning, especialmente hoy. especially Y today. yo creo que un pastor que no haga este trabajo And I believe that a pastor who does not do this function no hace su trabajo bien does not do his job well si él no explica esto, if he does not explain porque hay this. interrogantes. Because there are questions. Y yo se lo digo en esta noche. And I tell you tonight, En este país in this country, hay un ministerio there is a ministry que se llama Ministerio de la Iglesia de Dios that is called the Ministry of the Church of God que está caído. that is fallen. Amen. ¿Me comprende? You understand me? Ellos han caído. They have fallen. Hoy estábamos hablando, mi esposa y yo, And my wife and I were talking today acerca de una triste condición about a sad condition de uno de los muy mirados ministros en la iglesia de Dios desde que yo era jovencito. of one of the well-looked upon ministers of the Church of God from when I was a child. Y este hombre And this man está sufriendo is suffering, y es posiblemente de que él muera solo, and quite possibly he may die all alone por causa de esta condición. because of this condition. Así que cuando yo digo esto, yo no estoy tratando de meterle miedo a nadie o poner preguntas en las mentes de fulano, de mengano. So when I say this, I'm not trying to instill fear in anyone or scare anybody or bring question marks to anyone's head. Pero no todo el que dice yo soy un ministro de la iglesia de Dios es verdaderamente un siervo de Dios. But not everyone who calls themselves a minister of the Church of God is truly a minister of the Church of Porque God. cualquiera puede decir eso. Because anyone could say it. Decirlo, They could say it. cualquiera lo puede decir. To say it, anyone can. Ahora, producir los frutos, But now to produce the fruits amén, de ser un verdadero siervo de Dios, and being a true servant of God, esa es otra cosa. that's something else. Lo que ocurre es What happens que is muchas veces that many hay times que esperar un tiempo. we have to wait for a period of time. A time of waiting is necessary It's necessary para que la gente se convenza de que Dios nunca llamó a esa persona. for people to be ¿Verdad? convinced and realize that God never called that person to the Pero, ministry. ¿qué es lo que ocurre? But what happens? Que en ese tiempo, In the que meantime, pueden ser 4, 5, 10 años, it could be 4, 5, 10 years. ¿cuántos han sido dañados ya? How many have already been hurt? Y cuando abren los ojos And when they open up their y eyes, dice verdaderamente él no era un hombre de Dios, and then they say he was really not a man of God, ya es demasiado tarde. then it's too late. Hay gente herida, There are wounded people, gente apartada, backslidden por people, causa de eso, because of this. confusión mayor. Even greater Así que yo confusion. se lo digo en esta noche, So I tell you tonight, como una palabra de advertencia as a word of warning a cada uno de ustedes, hermanos. to each one of you, brothers and sisters, Dice la Biblia, probad los espíritus the word of God tells us to prove the si spirits, son de try the Dios. spirits. Si son de Dios. If they are Y truly hay gente God's. que anda por ahí con la Biblia, There are people out there who are walking around with their Bibles, amén, y con la doctrina and with the doctrine, de lo que decimos es la iglesia de Dios, with the doctrine of what we call the Church of God, con espíritus with spirits, falsos. with false spirits. Amen. Amen. Y eso es letal. And that is lethal. La verdad The truth con un mal espíritu with a bad spirit es letal. is lethal. Mata. It kills. Más Kills more que lo puede hacer alguien de Babilonia, than what somebody in Babylon could do, que lo que un mormón o un testigo de Jehová o un adventista o una persona que no en sí entiende ni tiene lo que es la experiencia de la salvación. It could kill more than those who are Jehovah's Witnesses, Seventh-day Adventists, Mormons, or someone who really doesn't understand what salvation is. Así que eso es muy, pero muy importante. So this is very, All very, right. very important. Volvemos aquí And we come back here, y ya vamos a terminar ya and we're going to come to a close soon en unos minutos. in just a few minutes.
El quinto ángel tocó la trompeta and the fifth angel sounded the y trumpet, vi una estrella que cayó del cielo and I saw a star fall from heaven a la tierra. unto the earth. Bajó a un plano terrenal, It descended to an earthly plateau or plane. or plain. Bajó de su altura It came down from its high position, elevated position, a una condición terrenal. to an earthly position. Está funcionando It is now functioning or working con medios with means, terrenos. earthly means. ¿Se comprende? You understand? Esa es la razón por la que Babilonia And this is the reason why Babylon tienen que usar tantos medios carnales y terrenales has to use so many different means that are carnal and earthly para mantener a la gente activos haciendo algo. to keep the people active and entertained and doing something. Porque la verdad que ellos predican Because the truth that they preach no es suficiente is not enough para producir to produce un pueblo de Dios. a people for God. ¿Se comprende? You understand? Yo estoy convencido I am convinced que la predicación de esta verdad that the preaching of this truth produce la iglesia de Dios. produces the church of God. Amen. La produce, hermano. It produces the church of God. Y con el pasar del tiempo, And with the passing of time, eso es confirmado una y otra it vez. is confirmed over and over again. Ahora bien, Now then, veamos aquí. let us see here. Este ministerio cae. This ministry falls. Y cuando cae, And when it falls, hace una de las cosas más peligrosas it causes one of the most dangerous things to happen que puede ocurrir espiritualmente en cualquier lugar. that could happen spiritually in any place. Y es And that is usar la Biblia to use the Bible incorrectamente. incorrectly. Se le dio la llave. It was given the key. ¿Qué es lo que hace una llave? What does the key do? Hace dos cosas. It does two things. No una sola, hace dos. Not just one, it does two things. Abre It either unlocks y cierra. or it locks. ¿Cuántos la usaron esta noche de venir para acá? How many of you used it tonight before coming here? ¿Algunos no levantaron? ¿Usted dejó la puerta abierta esta noche? Did you leave your doors unlocked tonight? Usted usó la llave, ¿verdad? You used the key, right? Si vive en Miami, usted usa la llave. If you live in Miami, you use the key. La llave cierra, The key locks la llave abre. and the key unlocks. Literalmente. Literally. Espiritualmente, Spiritually, la llave the key abre unlocks y cierra. and locks. ¿Qué le dijo el Señor a Pedro? What did the Lord Jesus say to Peter? A ti daré I will give you las llaves. the key. ¿No es así? Isn't that what he said? Daré las llaves. I'll give you the key. Ahora bien, por eso muchos creen que Pedro está en el cielo con un llavero aquí, That's why many people believe that Peter is standing at the gates of heaven with a bunch of keys, abriéndole la puerta a la gente. opening the gate to the people who are coming up. Amén. Si usted muere antes que yo, If you die before I die, usted no se va a encontrar con Pedro con las llaves de arriba. you are not going to find Peter at the gate of heaven Pedro va a with estar keys. muy contento de que él entró. Peter's going to be very happy that you entered in. Amén. ¿Qué hace la llave? What does the key do? La llave The key abre la puerta unlocks the door para que personas puedan ser salvas. so that people could be saved. La llave en sí es la palabra de Dios. The key, in fact, is the word of God. Pero esta palabra que está aquí, But this word that is here, en las manos de alguien que no tiene el Espíritu de in Dios, the hands of someone who does not have the Spirit of God, es peligroso. is very dangerous. Amen. Recuérdese Remember que muchos de estos falsos profetas que andan por ahí de casa en casa that many of these false prophets that go from door to door, andan con la Biblia, they walk around with the Bible. andan con la llave. They walk around with the key. Y si usted se expone o se abre a ellos, And if you open yourself to them, ellos van a usar la llave they will use the key y van a abrir, and they are going to open, pero no va a salir nada bueno de ahí. but nothing good is going to come out of what Lo they que va a unlock. salir de ahí What's going to come out es tinieblas. is darkness. ¿Está entendiendo esto, hermano? Are you understanding this? ¿Usted lo está entendiendo esta noche? Are you really understanding de this verdad que tonight? usted lo está entendiendo. Are you really understanding it? Ahora, cuando este ángel So this angel, when this angel le enseña a Juan la shows, caída de este ministerio,
shows John the falling of this ministry, nos dice que cuando usó la llave, it tells us here that when he used the key, abrió el pozo del abismo. he opened the bottomless pit. ¿Qué es un abismo? What is a pit or a bottomless pit? Algo que no tiene fondo. Something that does not have a O bottom, que todo tiene fondo. or everything has a bottom. Pero se dice que no tiene fondo But por it's causa que es difícil llegar llegar al fondo. But we say it's bottomless because Sí. it's so far Y down. en inglés And in English, no dice así abismo, no se usa una palabra como abyss, que es la palabra en inglés. he's La palabra explaining, que aparece en inglés es un hueco sin fondo. he's explaining the phrase that we have in English as opposed to what they have in Spanish. Ahora, dice que abrió el pozo. And it tells us here that he opened the bottomless pit. ¿Y qué es lo que salió del pozo? And what came out of the bottomless ¿Qué es lo pit? que es? El hermano dice que es un hueco o un pozo sin fondo, And the brother's telling us, explaining how it is a bottomless que no pit. tiene fundamento, That it has no foundation. right? Right? ¿Me está diciendo? All right, okay. ¿Verdad? Right? Okay. Ahora, Now, las religiones falsas false religions están edificadas arriba de un abismo are built upon a bottomless pit porque no hay fundamento. because they have no foundation. ¿No dijo eso Cristo? Isn't that what Christ said? Que el que edificara sobre él, edificaba sobre la roca. That whoever builds upon him will be building upon the rock, Ahora, y el que edificaba en la arena, and he who built upon the sand, pero él usó otra palabra, but he used another word, que no es arena, which is not sand, y es abismo. and he used a bottomless pit. Él usó esa palabra también. He used that word also. Los evangelios, The Gospels, los tres evangelios, the three no Gospels, todos dicen arena. they do not all say Por favor, sand. no lo esté buscando ahora. Now, please do not be Esa no es, referencing. no es la lección That's ahora. not the lesson right Lo que now. él nos está enseñando a nosotros es What he is showing us here que toda doctrina is that every doctrine que no está respaldada that is not backed up por las enseñanzas de Cristo by the teachings of Christ y de los apóstoles and the apostles es un abismo. is a bottomless pit. No hay fundamento There is no de foundation parte de Dios from God donde usted puede decir, yo voy a vivir de acuerdo a eso. that you can say, I am going to live according Esto to es that. serio. This is serious. Porque si usted cree que una doctrina, una enseñanza es de parte de Dios, usted va a tratar de vivir de acuerdo a eso. This is serious ¿Verdad? because if you believe that a teaching or a doctrine comes from God, you are going to try to live according to that. Y si usted comienza a vivir eso And if you begin to live y es that falso, and it's false, ¿qué le va a pasar a usted? what's going to happen to you? Usted vivió una vida falsa You lived a false porque life estuvo edificando sobre el abismo. because you were building upon a ¿Cuál bottomless es el pit. trabajo de estos falsos profetas? What is the job of these false prophets? Y no necesariamente ellos lo quieren hacer. And it's not necessarily that they want Ellos to do no it. se creen falsos profetas. They don't believe themselves to believe Ellos false. creen que ellos son buenos They profetas. believe that they are good prophets. Pero cuando llevan a los ingenuos But when they take the naive y agarran la llave and they take the y key le buscan a versículos fuera de contexto, and they pull scriptures out of their context, le dicen a usted they tell que el you reino de Dios that the kingdom of God todavía no ha sido edificado has yet to be built y que Cristo lo va a edificar and that Christ will build cuando Él it venga la segunda vez when he comes the second y time. que por 1000 años And for 1,000 years, tendremos un reino en la tierra. we will have a kingdom here on earth. ¿Qué es lo que ha hecho ese individuo? What has that individual Ha done? usado la llave Has used the key en una forma incorrecta. in a wrong way, Y en vez de traer verdad y luz a usted, and instead of bringing light and truth to you, lo que le está trayendo es una fundación o un fundamento falso what he brings to you is a false y foundation tinieblas. and darkness. Y así podemos seguir a través de otras doctrinas, And we can do the same with other doctrines, como la doctrina de una vez salvo, siempre salvo, as the doctrine of once saved, always saved, el mensaje de que la santificación y la salvación todo viene a la vez. the message of one cleansing, Amén. Y podemos seguir y seguir y seguir y seguir. and we can continue and continue and continue and continue. Lo cual quiere decir Which means to que say la llave that the key puede abrir can open una lata de gusanos, a can of worms, como se dice en inglés, as we say in English, o una caja de Pandora. or Pandora's box. All right. Ahora, ¿qué nos dice la palabra ahí, hermano, para terminar ya? Now, what does the word tell us here to conclude? Hermano Walter, ya que tú para que estás despierto, hermano. Brother Walter, since you are
Awake. Los demás están oyendo lo que tú dices ni lo están leyendo. Pero, sí, sí, hermano. Versículo 2, ¿qué dice? Verse 2, chapter 9. And he Ajá. opened the bottomless pit. ¿Y qué salió? And what came out? And there arose a smoke. Míralo aquí, hermano. Here we have the smoke. Mire, mire, mire para acá, mire Look, para look acá. over here. Mire, aquí está el abismo. Here we have the bottomless pit. Mire, And look over here. el sol. The sun. Digo, perdón, el humo. I mean the smoke. Usted ve aquí atrás Do you see back here? como que el sol está oscurecido por el humo. As if the sun is darkened by the smoke. Ok, esa no es la cuarta trompeta. That's not the fourth trumpet. Esa es la quinta trompeta. That is the fifth trumpet. Pero ya vemos qué es lo que oscurece. But we already see what's causing the darkening. Lo que Or oscurece the es, darkness. lo que oscurece es What darkens, what la becomes darkened, falsa doctrina. what causes the darkness is false doctrine. ¿Se entiende? You understand? Entender la doctrina correcta To understand the correct and right doctrine es saludable para usted. is healthy for you. Es bueno para su salud It is good for your health, espiritualmente. spiritually speaking. Conocer la verdad To know the truth acerca de los temas importantes de la Biblia. about the important subjects of the Bible. Amen. Usted no tiene que saber todos los nombres de todos los reyes You don't need to know all the names of all the y kings necesariamente quién engendró a fulano, al otro y demás. and who begot who and the other one begot this one. Pero las doctrinas del Nuevo Testamento, But the doctrines of the New lo que Testament, Cristo enseñó, what Christ taught, lo que los apóstoles enseñaron, what the apostles taught, usted tiene que conocerlo. you must know these things Porque su vida depende de usted. because your life depends on it. ¿Por qué Amen. depende, pastor? Why does it depend on Porque si it? usted no conoce la verdad, Because if you do not know the truth, usted corre el peligro de que alguien lo engañe. you run the risk that someone would deceive you. ¿Y lo engañe con qué? And they deceive you with what? Con la misma Biblia que usted tiene en las manos. With the same Bible that you have in your hands. Eso es lo peligroso. That's how dangerous it is. Porque ellos lo van a sacar de la misma Biblia. Because they're going to take it out of the same Bible you have. ¿Usted ve el peligro que hay? You see the danger that there is? Es un tremendo peligro. Tremendous danger. All right. Y nos dice aquí, ya para terminar, ahora And- sí vamos a terminar. And here we're going to conclude now. Volvamos otra vez, hermano, al versículo que no terminaste. Going back to verse 2. Salió humo. Ajá. Arose a smoke out of the pit Sí. as the smoke of a great furnace, ¿Y qué? Y oscureció el sol. and the sun and the air were darkened by Oh, reason of the smoke of the pit. hasta el aire se oscureció. Even the air was darkened. El aire. The air. No dice las nubes. Doesn't say the clouds, but the air Se oscureció. was darkened. Eso para la otra clase. That's for the next class or lesson. Mientras que aquí, While here, en la quinta trompeta, in the fifth trumpet, todo se oscurece. everything is En darkened. la cuarta trompeta, In the fourth trumpet, una tercera parte only a third part is darkened. se oscureció. Is darkened. ¿Qué tercera parte? What third part? Venga el próximo miércoles Come next Wednesday, y vamos a saber. and we will find out. ¿Alguna pregunta? Any questions? ¿Están cansados ya que dice para la casa? Are you all tired and want to go home? ¿O van a ir para el parqueo a hablar? Or you're going to go out to the parking lot and have conversations? ¿No hay preguntas? No questions? Gloria a Dios. Puesto Well, de pie. praise the Lord. Let us stand.